peeps. You guys long to see me? Well, roll in and let we have some fun. You see anybody, like, get turned back? Or anybody dem pull in a different room? Whole heap, mama Lord. Up inna dem town inna foreign. Mi bless, yuh know. Mi bless. Do this and beat mi. But you're back to your roots. But mi reach up there and hang mi passport. That a when yuh come inna America, right? Welcome to another video. With everything weh a gwaan inna immigration, people a lose dem green card, yuh have people a get deported. So when it come on to America immigration, it's a chaos right now. A lot a unu know seh Mama Laura live with us, yuh know, part a di year. She has been in Jamaica since December, mid-December of 2024. And now she's scheduled to arrive in America. Today is the 6th of May, 2025, so it's almost 6 months, 5 months, and, you know, I'm starting this vlog to welcome Mommy back inna di country. But a part a mi is nervous because with everything weh a gwaan with immigration, mi pray to di Most High, yuh know, God mek she come through. Yuh know, leaving from Jamaica, she's not gonna have a problem because we already booked the ticket. She have her green card. She's a lawful permanent resident of America. She have her green card. Her passport is up to date. Green card is up to date, of course. But mi hear a lot a stories when it come on to people who spend a lot a time out a di country. This video is two in a one. So this video is to welcome Mama Laura back inna di state after 6 months, and also fi tell unu wah gwaan, like, her traveling experience. I pray to God dem let her back inna di country. Mi have faith they will. But this vlog is just fi update unu pon everything. Di question weh dem ask her when she a come through immigration. It's approximately 5:05 inna di morning. I've been in my office working. Mi nuh get no sleep yet. But mi decide seh, yeah, well, mi a go start di vlog right yah so. Di next part weh unu see of this video is when mi deh pon mi way a go get Mommy from di airport. As mi seh, guys, immigration in America, it's been a chaos. So, this is just fi inform unu, fi welcome Mama Laura back inna America. Yuh know, fi just know seh unu love Mama Laura, so mi start di vlog from now before mi even go sleep. So mi a go sleep right now, so stay tuned. When mi deh pon mi way a go a di airport, mi will start vlog again. Comment down below, welcome Mama Laura. Yuh understand? Yuh know seh Mama Laura love unu, and mi know seh unu love Mama Laura. So stay tuned, alright? Mi a go get some sleep. And I'm on my way to the airport, okay? I just got a call. Mommy outside, Mommy come through immigration. Thank you, God, from the bottom of my heart. Yuh know seh she been deh inna Jamaica fi almost 6 months. Yuh feel mi? And I never know how everything was gonna play out, although everything good with her. Yuh know, she have her green card and everything. But I'm so happy she reach in. Mi know seh unu excited fi see Mama Laura. Me too. I haven't seen my mom from, what, January? Or from December, January. Mi nuh see Mommy, so mi excited. Yuh understand? And mi a go question her, ask her how was it flying, if she see anybody weh get pull over or get sent back or, yuh know. Mi a go ask her, but mi a go go in details and see if anything happen weh she a seh, "Yo, Don Ray, this change, that change." Yuh feel mi? But Mommy reach and I'm super happy, guys. I'm on my way to the airport. Big up mi son. Him a video mi right now, Damarian. Big up yuhself. I love you, Pops. I love you too. Yeah, I call my son Papi or Pops from him a baby. And mi nuh think seh mi a go ever stop. Yeah. That's my little name fi mi son. Yuh see mi? But mi know seh unu excited fi see Mama Lor. Mi too. Excited fi see mi mother inna 2025, and we're alive. So stay tuned, alright? Big up Delroy. Unu see mi a likkle sweaty, mi a likkle, yuh know, mi get carried away, that's why mi so late. But mi live close to di airport anyway. I was outside doing some, yuh know, some likkle spring cleaning, rake up some leaf. Delroy in deh bout, dat a mi good, good friend. Delroy, Delly Ranks. Yuh understand? Lucky. So, big up yuhself, bro. When bro bro always come link mi, him always help mi out. Anything mi haffi do, is just that type a dude. Yuh understand? When him come link mi, no matter what, him a go try help mi out. Yuh see mi? So big up yuhself, Delroy. Yuh understand? But deh pon mi way a go a di airport, so see you guys in a few, alright? Okay, guys, it's your boy One Dan, and I'm here with the famous Mama Lor. Mama Lor ain't back in the place. Okay, guys, so when mi go pick up her at the airport, on our way from the airport, the mic in dead, so we nah talk to unu, but unu nah hear nothing. So, Mommy have a likkle experience weh she need fi share wid unu when it come on to coming through immigration, right, Mom? Mm-hmm. Alright, weh yuh seh gwaan now? Mi seh, when mi reach up there and hand in mi passport. Dat a when yuh come inna America, right? Mm-hmm. Mi see dem a, weh yuh woulda call it, swipe it? Mm-hmm. Put it under the scanner. The scanner. And mi see di man just a look and him stay deh long. And mi a seh, inna mi mind, yuh know, a wah dis? But mi nuh panic or nothing. And him did deh long and him a scan it and mi nuh see nothing. And him seh mi fi go over. About how long him did deh? About one 15 minutes. Wow. So nothing ain't a go through yuh mind, like yuh nuh worry or anything? Mi nuh worry, but mi a seh, so how him a scan it and nothing nah come out, come up, yuh know? Mm-hmm. But mi nuh panic or nothing. And then him seh mi fi go over number 11. When mi go over number 11, a di same thing. So mi seh to one lady, "What's wrong?" Seh di computer not working. And di man send mi over number 9. And when mi go over number 9 now, di man just ask mi one question and then him seh, "Enjoy yourself," yuh know? Okay. Because yuh tell mi seh di man when a scan it and him nah go through was a white guy. Right? And di same white guy go over a next computer and a swipe and a still di same problem. So him send yuh over number 9, which is a black guy. So wah question di black guy ask yuh? How long yuh stay in Jamaica? And mi tell him. Okay. And then him seh, "What, yuh bring back any food from Jamaica?" And mi seh, "No, I don't bring back any, no food, no stuff at all." And mi seh, "No, only mi clothes dem." And him just stamp up and seh, "Enjoy yourself." And I said, "Thank you." And yuh come out fast because mi inna do some yard work when yuh call mi and tell mi seh yuh outside. And usually, but it's a Terminal C, so yuh go through fast, right? Because mi come see yuh did deh a wait. Yuh see mi? So how was the flight overall though? It was good, yuh know. That flight yah really good. Smooth. Smooth. Okay. From mi a fly to Jamaica, it smooth. This one, mi nuh know. Just, yuh know, when yuh deh pon one nice piece a road, not a bump in deh. A so I feel. Okay, one other question. Yuh see anybody, like, get turned back? Or anybody dem pull in a different room? No, but dem, like, when dem go check in, dem stay long, yuh know. Dem a question dem, yuh understand? So a lot of questioning a go on when dem come up here, right? From Jamaica. A lot of question a go on. But it true, mi nuh really tan fi see if I, yuh know, seh yuh wi deh here, so that one deh deh, so that one, yuh know. But not everybody a go through easy like back then. Questioning a go on. Yuh hear it from Mommy, guys, because as mi tell yuh, when mi pick her up, I was so excited. The microphone never on. Yuh know, we have a bag of fun. Mi carry her out, go get her some food. But mi bless, yuh know. Mi bless. Do this and beat mi. Mi bless. Yuh bless. For mi heart clean. That's why yuh bless? Yeah, mi heart clean. Mi bless. Okay. Comment down below, guys, Mama Lor bless. And after we leave the airport, mi a go put in some clip. We go get something fi eat. Mi a go put in the clip dem. Yesterday, mi bring her a store. Mi a put in dem clip deh. Yuh know, Mama Lor go on with herself. With her one style dancing. Mi a put in that as well. And go on over Mama Lor channel. What's your YouTube name? Yuh forget? Mama Lor channel name is Mama Lor. Okay, go on over deh. Mi a put it right over here. So go and go subscribe, 'cause mi a put a bag of video over deh. We ready fi turn up back YouTube. Mama Lor bring back the sauce, right, Mommy? Yeah. From Jamaica? Yep. All right. So, see you guys. Stay around. You're gonna see the little video dem weh we do when mi tek Mama Lor go get something fi eat and the little shopping video. Stay tuned, all right? Yes, Carrot, big up yourself. Who's Carrot? Matty Dolly. Your boyfriend? No, keep boyfriend and Ozzy. Are you Ozzy? All right. Big up my father. I'm out. What yuh bring from Jamaica fi mi? Love. What yuh bring fi mi, Mommy? Love. So yuh seh your experience was easy though? Enough people in deh pon the flight? Yes, it plane full. A window seat again? Out waiting. Nice passage, nice center. Okay, you miss Jamaica? Not really. You miss your boyfriend? Not really. He used to it and mi used to it. Go and come sometime, you know? Sometime it work out, nuh Joe? Oh, you mean? You have a time when you breeze out again, you know? So, tell the people dem seh fi go by your channel, 'cause yuh turn up your channel, you know. Nuh true? Remember, you have YouTube channel, you know, Mommy. People, mek mi tell you something. Okay, you see this a woman here? Best mother inna the world. That woman a show mi love. Him show him pickney dem love. And to Mama Lor, you know, when she a come a foreign, bling out, you wonder if a foreign she a come from when she a come a foreign. When you old, you have to put yourself together, don't peace? So you old? Yeah, old but not cold. The older the moon, the brighter it shine. Yuh nuh have no sense. But we deh yah just pull up and rest, and mi a get Mommy something fi eat. She seh she nuh really hungry, but she hungry later, mi know. Yuh see mi, so, yuh know, just deh yah, all a vibes we do now. Yeah, Timmy. Yeah, I You have anything you want to tell them, Mama Lou? Hi, peeps. You guys long to see me? Well, roll in. And let we have some fun. How yuh call? Look like our new dance that, Mommy. I know your usual dance we used to do. New thing inna 2025, yeah, da. How yuh learn that one deh, Jamaica? Yeah. How teach yuh, my father? Eh? A mi create the dance, yeah, man. What your name? Not your finger. So not your finger. All right, all right. All right, okay. Calm down. All right, guys, we'll get something fi consume here. So see you in a few. What you want fi eat? Oxtail? Yes. So quick you say yes, so. When mi done so, a turkey neck mi buy fi oxtail. And cut it like oxtail, yuh know? And suck out the bone. Yeah. And that a fi we Jamaican oxtail. Fi mi. Oxtail down so dear and dem nuh even fat. All right, stay tuned, guys. Mommy, I come out of the car slow. You go Jamaica, go get old. And when you eat knee start hurting? Good time and it come up in there, so I come up. Might get tall too. You got a black girlfriend too. You know, you Jamaica music, boy. Sit and sanctify it, Jesus. Thank you. Thank you, this food. Hope you don't want some. Mother's gonna give me something. Mommy look like you not stop, look like they not feed you Jamaica, man. Eh? Not you feed me with something dem and yellow yam, what? Why yellow yam you eat, eh? Yeah, but you're back to your roots. Oxtail. Oh, we're going to get some saltfish and some chicken foot. Mi nuh want no chicken. And chicken foot. Yeah. And chicken feet. But you know what? Peanut porridge. You make me peanut butter porridge? Yeah, help me up sort dem there. You know, the Marion fi help you. Or if we buy the video phone. How much for that? Look. $7, that good price. But you should have take up two green plantain. For you know what, porridge. Why you make some hominy corn porridge too? Oh. So, what take up two green plantain? Where you put the green plantain with? Green plantain can mix with the peanut. Yeah? Want peanut and oats for my back. Peanut and oats you want. So no, no, if you put no plantain in there then. All right. So, let's go. Yes, people. Take up some Irish moss, you know? Yeah. Half dozen. Not in a different flavor. I don't see any different. That's the original. Stick to the original. How much now? Yeah. Well, I take up your jelly water. Wallet, Mama Lord. Up inna dem town inna foreign. Dem never take away your green card. You said people? A two white man couldn't find mi name like. So why yuh put yuh name inna di system? Mi seh, di two white man cyaan find it down. Yeah. This is it mash down. Another one. Yuh broke yuh system, yuh name. Yeah. Yuh high. High. Powerful. Yeah. Dunce. Yuh nuh dunce. Mommy, buss a dance fi dem. Di music done. A one style yuh have still inna, Mom. Fuck that what they doing, keep on.